Thaij video. Thaij lub txias txias xwb tsis thaij lub kub lug. Txhob ua txim ua koj tom cas lawm. Ua tsis kiag na. Koj ua txiv diam ntses tej tsis li koj na. Nqaij noj na. Ntsia cov Hmoob Nab Xoj nyob no na. Cov no yog Hmoob nyob zos Npab Xij na. Npab Xam no. Saib na, tus pog no ua cov no ntxim qab kawg li na. Tab sis tshav ntuj kub kub es tsis tshua pom.